more valuable than God's word. God's words are more precious than gold. Kasi nabasa tayo na precious iti sa sawi ti Apo, iti balitok. Halang nga basta-basta nga balitok, hindi ka dagiti puro nga balitok. Nga ado kada tayo ito nga lalo kada tayo nga kunyang. Dagiti kunyang dito ado nga more nga may isang nga target tayo kat makagata nga kumamat iting gold ko, investment ko. Tano mabalin ko nga isalda nung magkasapulan na, mabalin ko nga ilapo magkasapulan na. Haan ko nga ibaga nga hanga na saya at itagin invest iti gold. Nung tinito nga gundaway, ipakaang mo iti Apo kung galmay sa kanatayo. Nga more nga ag-invest sa'yo iti sa sauna. Taawan, iti anyaman nga makaitutup, awan iti anyaman nga maidasig iti sa sao iti Apo. Maawatan niyo ang Angelo Canap. Ito tayo kakabsat nga makita nga awan iti kapagganuhan nga dito sa iti Apo. Nga napatag iti kwarta, napatag iti salikwa, yung more nga napatag isa sa iti Apo. Tapo na nakakabsat nga iti sa iti Apo napatag kako tayo sa sauna at daig. Addan amin iti mabalin tayo nga mabirukan tayo dito'y amin iti pagkasapulan iti biyag tayo. Haan lang nga iti napisikalan, hindi kat patipay, iti nauunod nga panagbiag tayo, iti na espirituan panagbiag tayo. Haan tayo nga kaya nga bayadan iti panakaisalakan tayo. Haan tayo nga kaya nga bayadan iti pamakawan iti Diyos kada tayo. Nga iti sasao iti Apong agbasa ka, isuro na iti direksyon no kasano nga mawatan iti Diyos. No kasano tayo nga binaliwan iti Apo, no kasano na tayo nga inugasan iti Apo kakausan. Kuna na dito yung verse 119 verse 72. Basaan tayo kung nakakabsat. The law from your mouth is more precious to me than 1,000 of pieces of silver and gold. Nangakitaan tayo dagiti salmista iti yung una nga panahon. Kas day laangan iti panang ni patugda iti sasao iti Apo. Nga idi nga panahon kat mangugda iti timag iti Apo, dagiti da Moises nangugda iti timag iti Apo nga personally dapay pampakuyugan iti guruod. Nakita ni Moises o nung nakitungtong ni Moises iti Apo babaan iti burning bush. Nga more nga nakabutbuton uma nga mangug mo iti sao iti Apo iti daytoy nga aldaw. Nga mitahaan tayo nga mangugan kakabsat iti sao iti Apo nga literal. Kat more kuma nga salimut-mutan tayo. More kuma nga samimitan tayo nga dunggan dahil sa una. No agdaman iti tiyempo nga adda iti Apo nga ibaga. Dahil iti Apo, kas kuna tayo nga iti boses na kat man nakabalin. Iti sa una. Nga makita tayo iti sa iti Apo iti Biblia tayo. Awan iti rason nga may baga tayo nga awan iti Biblia tayo. Adda dagiti cellphone tayo takakapsan. Ado nga translation, duma nga translation, Ilocano, Tagalog, English. Yung nga awan iti mabalin tayo nga irason, iyalibay nga awan nga minti Bible ko system. Awan nga minti Bible ko customer. Yung nga sa mimitan tayo rin. Basahin tayo pa di Proverbs chapter 8 verse 10 to 11. Una na. Awatin nyo ti panursurok asaan ket di atipira. Ken ti pan nakaammo anang nangrunangan ti balitok anapili. Dati sirib na patpatag ng dagiti rubi. Ken damin dagiti kawa upwa amabalin at arigagayan sa anda ang ipadpad. Ken wala. Nga ito yung mabasa ka sa makita nga awatin tayo iti panursuro iti Apo. Awatin tayo iti sasao iti Apo. Sasao iti Apo kung nakanta iti Biblia. Awanin iti sa bali nga mabalin tayo nga birugan nga bilaan iti sasao iti Apo. Iti sasao iti Apo mangitid iti comfort itong gamay sa kanata. Iti sasao iti Apo mabalin nga mangliwliwa kada tayo.
mabaling nga magparagsak kada tayo. Mabaling nga magpalagan, daan yaman nga ano po ti puso tunggal na sa kada tayo. Baling nga mag-instruct kada tayo, nagkunhaan tayo nga amo, iti ar-arami din tayo. Han tayo amo, iti pagnaan tayo. Sa uti ako, nakabsat, dakkel nga guide, dakkel nga pangalaan tayo, iti namnama, dakkel nga pangalaan tayo, iti bigsa tayo, iti nagawan na. Una na pa di Psalms chapter 138 verse 2. Psalms chapter 138 verse 2 kuna na. I will bow down toward your holy temple and will praise your name for your love and your faithfulness, for you have exalted above all things your name and your word. No, kitaan tayo nga haan lang gayam nga dahil nagan iti apo iti mabalintay nga i-lift up. Hanlangan iliji nagan iti ako iti mabalintay i-extol. Hindi kat patipay iti sasauna. Ano kaantay nga basahin iti Bible tayo, sa ano nga mapamu tayo iti Diyos. Sa ano nga i-lift up mo iti nagan iti may nga tao, ano kaan mo nga amu dahi kababalin na. Ano mo amu dahi aramid na. So ibig sabihin, kasapulan tayo nga basahin iti Biblia tayo, tapno more pa nga mamamu tayo iti apo. More pa nga makita tayo, noon niya iti patag, iti ako, iti panagkag tayo. Nagrigad nga dayawon, di may isang tao nga, naglaing ka nga agluto, sister, kung nang haan mo nakita nga nagluto. Haan mo nga amuan nga nagluto. Nga. Maibaga nga, ay sister, agkanta ka man, nalaing ka magkanta. Haan mo pa nga nangod nga nagkanta, kasi ano nga maibaga nga nalaing siya nga nagkanta. Kasamad iti ako. Nahantay nga maamuan iti naramidan iti ako, iti panagbiag tayo yung iti mabaling nga naaramidan na iti napalpalabas, ang tayo nga maibaga, nga naimbag iti ako. So nga more nga basaan iti tayo iti sa una tapno iti kasta, makita tayo no kasano iti pinaimbag iti ako. No kasano iti naramid na nga miracles iti biag iti umuna tattao, da Abraham, da Jacob, yung David at alibong na. So nga awan, sa bali nga kapatgan, yung dilaag, hindi sa hindi ako. Una na pa'y kakabsat, subpoint sa yung metadwa. God's word has value both this life and the life to come. Iti sa iti apo, napatag, iti dahito nga agdama nga biyag, sa kini, iti umaypay nga biyag. Na ibagbagaan dito nga, haan lang nga dito ang agdama, iti panang i-treasure tayo, iti word, iti apo. Haan lang nga tata, hindi ko agdapay sumarunong nga biyag. Amo tayo nga agdapay sumarunong biyag. At dahil eternal life nga kung mula tayo nakabsan. Una na ijay Psalms chapter 73 verse 24 to 26. Psalms chapter 20. Psalm 73 verse 24 to 26 na kuna na. You guide me with your counsel, and afterward you will take me into glory. Whom I have in heaven but you? The earth has nothing I desire besides you. My flesh and my heart may fail, but God is the strength of my heart and portion forever. Nang mabasa tayo ng Diyan kakabsat nga, my flesh and my heart may fail. Iti daytoy nga bagi tayo, daytoy nga lasag tayo, mabalin nga ma-fail. Iti puso tayo, mabalin ag-fail. Ay, ngem, iti pamatigker, iti apo, iti tunggal may sakara tayo. Magunkod tayo po itag na kayo. No iti sasao, iti apo, in tayo, ibanor ida, akas na banbanor pa, yun iti balito. Magunkod tayo to, iti biyag na magungkod tayo ito, iti anyaman, na kaya tayo magungkodan, iti mapasangwanan. I'm talking to the spiritual life. I'm referring to the spiritual life. Anyaman iti kaya mga pagbanagan to, iti na yung spiritual nga biyag mo ito, alaan iti apo, iti angas mo iti nga rabaw iti daga. Magungkod mo ito. Kada tayo kakabsat, inikan na tayo iti apo, iti free will, mga rami mag-decide ano iti kayat tayo. So ano iti kayat tayo kung agpay turong iti apo, sumuro iti apo,
iti gungguna tayo, iti masakbayan, ako iti tayo. Na? Una na pa, 1 Timothy chapter 4 verse 8. For physically training is of some value, but godliness has value for all things, holding promise for both the present life and the life to come. Now, ulit, for physical training is of some value, but godliness has value for all things, holding promise for both the present life and the life to come. Nga dahil iti putputan tayo nga promise iti ako. Nahalang nga dito nga agda mga panagbiag. Hindi ka patipay iti masangwanan ang panagbiag. Naintay to maragpad kakabsa. So nga i-value tayo iti sasao iti ako iti dito nga indaway. Iti natitidda nga panagbiag tayo iti dito nga rabaw iti daga. I-value tayo iti sasao iti ako. More nga agwell tayo, more nga umunag tayo, iti sasao, iti ako. Sumaruno ko na, there is nothing sweeter than God's word. Diyan, main text tayo nga, unana nga na samsam itwon mo iti biro. Iti agtid manipod iti talaga. God's words are life food for the soul. Iti sasao, iti ako, mayarig iti makan iti kararwa tayo. Iso iti taraon tayo dito. Iso nga, dinuminggo tayo ng umay dito eh. Nga umay agdungog dito ako. Tapos iti kas tataraunan tayo. Iti na inspirituan nga panagbiag tayo. Na masansan mamang tayo sakbay iti nga umay agkasaba iti agkasabakat. Agsagana tayo nga mangan iti sasao iti ako. Kat ito'y kakabsat ng nayarig iti sasao iti ako iti makan. Ngayon, Job chapter 23 verse 12, unana, I have not departed from the commands of his lips. I have treasured the word of his mouth, for than my daily bread. More than my daily bread. Ni Job kakabsat, haan na nga tinalilikudan, dahil piling iti apo kenkwana. Amo tayo iti paka-istoryaan ni Job. Nga sinubok iti kabusor, sinubok iti jablo, nga amin kaadaken kwa na innala na napukaw ni Job iti so amin nga adaken kwa na, amin iti pamilya na, amin iti gagayom na, amin iti kinabaknang na. Mabasa tayo nga iti deta nga gundaway kat ni Job kat nagbaknang nga adikwan iti apo. Yung inikat amin iti kabusor rin na. Kat ni Job hansuna nga nagdwa-dwa ng surot iti pagayatan iti ako kanto. Hindi ka more nga treasure na dayjay sa sao iti ako kanto. Nga ito tayo nga makita nga kuna ni Job nga I have treasured the words of his mouth more than my daily bread. More than my daily bread. No kung mamin ano tayo kumakakabsat ng mga iti may isang aldaw. Na tayo mga Pilipino kat mula dumakasyan tayo mabilang mamin ano tayo agisog. Pamigat, agmerienda tayo. Pangaldaw, agmerienda tayo tumanin. Pangrabi, agmerienda tayo tumanin lang. Sa bali pa iti kapi, sa bali to pa lang dahil di mabalin tayo nga dalebre kat mapantay pa lang makipunsyon ng wakat. So nga, kasi kumamit kakabsat itibiyag kung gamay sa kapatid. Nga, lumamin ano tayo kung mga tarigagayan nga mangan, iti inapoy mo naan yaman nga para iti physical tayo. Kasi kumamit iti pinang tarigagay tayo ng mga pakan, iti kararwa tayo. Jadi kumamit iti challenge kung gamay sa kada tayo. Mapanunot mo kung mga anak ti, kasi man teacherya. Isabay mo matin nga alaon jay Biblia. Muna may isang verse. Mabaling nga gudoon nilang di verse. May isang verse. O nga iso iti panpanunutom habang agisaksak mo ka iti makan. Nga i-challenge sa iti bagita yung nga haan tayo nga agliway nga magpakan iti ng spiritual nga panagdag tayo. This Psalms 119 verse 103. How sweet are your words to my taste, sweeter than honey to my mouth. Nga iti
Awan iti kasasamitan nga makan no diket iti sa sao iti Apo. Nagkakunak man nga iti sa sao iti Apo, mabalin na nga isuro iti so amin. Mabalin na nga alaon iti amin nga banaghantay nga Apo. So ibig sabihin nung nasamit iti may sa iti sao iti Apo, more nga isulti sa sapulan tayo kuma. Yeah. Tayo nung iti dito nga parang diyan kay pinabisikalan. Agbirok tayo iti dessert. Yeah, dessert. Diyan mahiling nga dessert dito. Makita ka niya kung pata. Tip pangarap na dessert. Mahilig nga ag-dessert. Good. Kung ibagbaga nga iti sa sao iti Apo, kat pang dessert tayo lang. Iso iti appetizer tayo. Iso ito muna nga sa pulen tayo, sakbay tayo agulay iti agsapa. Iso ito muna nga sa pulen tayo, tapno iti kasta, iso iti mang patibkar ka na tayo, iginaldaw ang makaragyan tayo. Nakunan na pa i-Jai Matthew chapter 4 verse 4, nga ito nga makita tayo di nasubok ni Apo Diyos, sinubok iti Diablo, nga na, Jesus answered, it is written, man does not live on bread alone, but on every word that comes from the mouth of God. Haan nga bibiyag iti tao, iti tinakailaan. Ngam, iti so amin asao arumwar iti ngiwat ti Diyos. Nga, nung makita tayo, urihan tayo nga mga iti may nga aldaw. Na, mabalin tayo maibturan tayo ta. Nung padasan tayo nga iti na espiritual nga panagbiag tayo. Han tayo nga agbasa, han tayo nga agkararag iti sa sao iti Apo iti may sang aldaw. Obserbaran tayo nga makasama iti na espiritual nga biag tayo. Nagdakkelan iti kurang na. Nagdakkelan iti kasla, naiyadayo tayo nga perpermi iti Apo. Tsaka mo nung napadasan nyo, iti han nga nagbasa iti Biblia nyo. Kasi nung to pa yung malipatan iti agkararag iti agsama ko, kasi nagtagsin direct kayo nga, ay, hang mo na ituloy di kararag ko di rabi. Anyamot yung bagi, di dapat niya. Ang kanayon tayo nga pagpabasulan ti bagi tayo. Anyamot yung bagi nga, ang nga ituloy, amen langin agsapa, ang nga ituloy di rabi. Haan nga dayta iti dakkel nga pang ay-ayan tayo iti bagi tayo ng dikot. Dayta iti pakakitaan tayo nga, kasapulan tayo, di sa sao iti Apo iti naldawan. Kasapulan tayo, iti presensya iti Apo iti naldawan. Kasapulan tayo, iti umararaw iti Apo iti naldawan. Jai 1 Peter chapter 2 verse 2 kuna na, like newborn babies, crave pure spiritual milk, so that by it you may grow up in your salvation. Duhan tayo nga kaya, duhan tayo nga kabaulan nga basahin iti ado nga chapters iti may nga rabi or may sang aldaw, mabalin tayo ng inutin. Mabalin tayo ng inutin. Han nga imbaga nga basahin nyo iti the whole Bible, iti makataon, hang imbaga iti Apo. Ngam kuna iti Apo, nga ikan tayo, iti gundaway nga magbasa, iti sa sauna, bigat, ken iti rabi ikot. Pagkuan tayo, pagmulay-mulayan tayo kakabsa. Nga kuna na ito'y, like newborn babies, crave pure spiritual milk. Hantay pa lang kaya nga awaten lagi na uunog sa sao iti Apo ta. Talagang nga iti sao iti Apo kakabsa. Kuna na nga ron, it's like two ages sword. Nga kaya na salputin, iti nagsusuupan iti tultulang. Nung utuban tayo dayjay, sa sao iti Apo, nasakit yung maminsan. Yung sa sao iti Apo, mabalin nga, tirtirwon na ka nga, mabalin mo ba nga, tirtirwon na ka, naldaw-aldaw. Tirtirwon na ka. So nga, ado iti mabagbackslide na dumata, nagkasaba ni Pastor daw, na lagi iti nagkasaba ko, siya, manin iti pangpanggam na rin dyan. Nada. Nga, iti sa sao iti Apo, kas dyan nga talaga. Nga masaktan tayo, makita tayo kakabsan. Nga iti Apo, magtitignayin sa panagyoto. Nga. Nakuna na pa, ijay, 1 Corinthians 3:2, I gave you milk, not solid food, for you were not yet ready for it. Indeed, you are still not ready. Na, isa sa iti Apo, kaya na nga ibagay
iti kabaulan tayo kakabsat. No iti pamati tayo, dapat lang iti first stage, mabalin nga pure milk pa lang iti na kada tayo. So marunong hanmat ang mabalin nga kankanayon tayong ubin iti pamati, hanmat ang kankanayon nga pure milk ang kankanayon iti tatarigagayan tayo, na na-spirit man. Hindi ka more nga umadang tayo kumain. So nga inikan na tayo iti pure milk, iti dondamo, tapno iti kasta, umatngato tayo, dumaktal tayo yan, nabasa tayo. So that by it, you may grow up in your salvation. Dumato tayo, adang-adang tayo, pagkatinggang uubing na tan. Ang kung imbaga nga, gapo tayo imbaga tatanga, ay pure milk pa lang iti apo. Hangakan ka na yung pure milk. Hindi good at the iti level na, hindi isa sa o iti apo. Una na pa iti Hebrew 5:14. But solid food is for the mature who by constant use have trained themselves to distinguish good from evil. Patsyo, iti na gundamay kakabsat. Na kayo nga adat nga kakadwak kita, amok nga adat tayo nga gundaway. Na tayo iti solid food, nga mabalin tayo nga i-grind, iti nasaya at inihaan, nga pagtong iti panagyan tayo. Kabaulan tayo nga i-distinguish, iti nasaya at inihaan. Ang tayo nga abing. So nga kuna ito sa Saudi, ako kung tayo mag-iubing, kaya tayo natakderan, ito pamati tayo. Kat babaan, ito pa nagtakder tayo, ito pamati tayo, takderan tayo, ito sa Saudi ako. Amen? Nga more, kalikabuman tayo, ito sa Saudi ako. Kunahan na pa dito God's words offers you far greater pleasures than the world. Ito sa Saudi ako, ikan na tayo, iti na nangat-ngatupay nga pleasure ng ito nga lobo. Nga Jeremiah chapter 15 verse 16 kung na nakabsat. When your words came, I ate them. They were my joy and my heart's delight. For I bear your name, O Lord God Almighty. Nagdisaom naragsakan da. Masara kanda, ket kinnan ko ida, ken nagdisaom nagbalinda kanyak aragsak ken rago iti puso. Makitaan tayo iti biyag ni Jeremias nga ito'y kakabsat nga kastalaunay iti panang tarigagay na panang ragragsak na iti sa sao iti nga kunana when your words came, I ate them. Hindi umay isa kinan ko ida. Kat they were my joy and my heart's delight. So da itiragsak ko, kat ipusok na gragrag ko. Kanyan nga, naintun ko mga mabasa tayo isa sa iti ako kat haan tayo nga maupay. Haan tayo nga mapakapsutan. Hindi kat kanin tayong isuda. I-take tayo isuda, nung pakatugnaran tayo, i-take tayo isuda. Pagragsakan, iti pusok kong dalma sa kanto. Nung babalawon na tayo, babae nito sa sao iti ako, pagragsakan tayo isuda. Makita tayo, iti kinakapon tayo ng mga tao. Makita tayo nga hantay nga perfecto. Makita tayo nga adda iti kurang kada tayo. Iso iti ako. Tanuawan iti ako, awan iti kabaulan tayo. Dahil di kinalintang iti tao may padadalang kinisnis. So nga, agmor, nga numinton manghag tayo sa Saudi ako, makita tayo, mabasa tayo sa Saudi ako, agragsak ko matipuso. Ang tayo kumang balikugan, ito masaktan tayo pakaupayan tayo, hindi ka. Kanin tayo, ipaunag tayo, kung nyaman, iti makita tayo, nga pagkurangan tayo, kipabalin tayong aramidin, yung isang manan, aramidin tayo makasa. Hindi kasta, dahil spiritual na panagbiag tayo, good, more na sumasayo. Una na kay Hebrews chapter 6 verse 5. Ket naramanan tayo din yung baga sa o ti Diyos, ket nagitipan na kabalin bigyan, mapasunod. Naramanan da, kunano, they taste it. Istamat ka na tayo, maramramanan tayo, isa sa ulit ako,
Awan iti nakita na umay nagtestimonyo ito yung sa 182, tumili ko dahil iti pulpito nga, ay, awan iti ako, ang lakay pinayayat iti ako, awan iti nang mga kasyan, hindi ka aming nga bagatay dito eh, iti kinaimbag iti Diyos. So, ibig sabihin, naramanan tayo iti kinaimbag iti ako, iti kanagod. Napagas tayo, iti kinaimbag iti ako, kanagod. Yeah. Kagdagita nga kinaimbag na napadas tayo kapsa, isurat dahil ito doon. Isurat dahil ito Bible na dito. Mapadas ka, hindi ko na ito ako, di ka ito pulos baybayan, di ka ito pulos panawan. So, umay tayo nag-testify ito, iti ako iti nang puyog kanya, through iti journey, hindi ka so iti nakasama. Diba? Nag-imbag iti ako. Nag-powerful iti sasao iti ako. Hanga maitad iti lubong na kita. Hanga maitad iti lubong na kita mabanda. Hanga maitad iti lubong, iti ragpo, iti puso tayo. Ada iti ragsak. Maparagsak ka tayo iti lubong kapag kaulang naragsak. Yung iti ako, ragpo, iti maitad na. Ibig sahibihin iti ragpo. By the way, tinagsabalyan iti ragsak, iti ragpo. Iti ragsak, maragsakan tayo, simple nga ba na yung maitad ka na tayo. Yung iti ragpo, aday dyan unag tayo. Na uray awanan tayo, adalat tayo iti ragpo, iti unag tayo. Iti ragsak, para iti materials nga ba na. Maragsakan tayo, kaputa, hindi ka na tayo iti gift. Nung day dyan ragpo, uray awan iti gift, maawat tayo. Aday dyan kaugan, iti puso tayo. Naragsak tayo na. Dalat tayo iti ragpo. Amen. Kapuna na iti 1 Peter chapter 2 verse 2 and 3. 1 Peter chapter 2 verse 2 and 3 kuna na. Like newborn babies crave pure spiritual milk, so that by it you may grow up in your salvation. Now that you have tasted that the Lord is good. The Lord is good. At nga na ramanan yun, yung Diyos na iba. Wala na pa, 1 John chapter 2 verse 17. The world and its desires pass away, but the man who does the will of God lives forever. Amen. Nakunan tinukano kay tilubong aglabas kay tidakes at tarigagay na. Ngayon ti agarami iti pagayantan ti Dios mati ginayon. Amen. Kasahan ta kaya ta. Na. Agarami ti pagayantan ti Dios mati ginayon. Amen. Na naadda iti lubuna tayo kapag sa unahan natin. Nagtiban-banag kasi titipan na kayo salvation tayo. Ano na ito ito? Ang na ito ito pera. Ang na ito iti kinalawang nga daga. Baka na dinalawang nga daga nga tartarigagayan tayo more than iti word iti ako sa iso pa iti pakitabunan tayo. Na? So na more tarigagayan tayo sa sao iti ako tayo ito yung antupulos. Nga matakaw sa sinuman, antupulos na maalay sa sinuman. Good. Di may katlo, pinmaudi nga main points tayo. The greatest value comes in not only knowing but keeping God's will. Iti ramitin tayo, naamuan tayo iti sa Saudi ako, naamuan tayo iti bilag sa Saudi ako, antay lang uma nga naamuan. Hindi ka salimut-mutan tayo dito. Salimut-mutan tayo. Kapuna na God's words will guard you from many troubles. Bisa sa uti ako, direktara na ka, ado, pakariribukan, tila ito malibu. In Psalms chapter 119, verse 127, kuna na, because I love your commands more than gold, more than silver. And because I consider all your present right, I hate every wrong act. I hate every wrong. So nga ibaga tayo kakabsat, nga adda tayo iti Diyos, ibaga tayo nga ay ayatin tayo iti Diyos, ay ayatin tayo iti sasao iti Apo, kanikudan tayo nga iti madi nga aramid tayo. Na? Han tayo maperfecto makaaramid tayo lata iti pagkapuyan. Makaaramid tayo lata iti pagkasunan. Mga kung ibaga na perfecto tayo nga, kaya tayo nga hain nga agbaso. Nature iti tao magbaso.
litlikan tayo. Litlikan tayo. Antay hindi idagdag ka. Umiwas tayo sa paggawa ng kasalanan. Paggawa ng hindi mabuti, nakaaya-aya sa Panginoon. Umiwas tayo. Hangko nga ibaga nga maikat tayo mo talaga. Iwasan tayo. More nga agpagpadalos tayo iti ako. More nga agpagpabaliw tayo iti ako. Hantay nga kaya nga balbaliwan iti bukod tayo makasa. Hindi na nga balbaliwan. Yung more agpagpabaliw tayo iti ako. Na iti kasta, yung ito mapagpabaliwan tayo iti ako, mayadayo tayo iti agyo nga makariribukan iti panagyan. I give you example, musika, marites ka, na talaga nga iti riribo, umay kanya. Kapunta pa mo marites iti karuba. Hindi nga rin supapak na. Siyempre madamag lang ito, makisay, manayunan. Adan ito iti-riribo kanya. So kaya tinatap kanya. So makasday iti kahit naman sa unang kumpon, so dagit siya nga makay-ayo iti ako, iwasan tayo. More nga kaya tayo sa ako. Iwasan tayo. Nakuha na ba yung Proverbs chapter 8 verse 34 to 36? Blessed is the man who listen to me, watching daily at my doors, waiting at my doorway. For whoever finds me finds life and receive favor from the Lord. Nagasad kitao nga duminged sa sawit ako. Nagasad kitao nga bururay sila nagsak din sinanamang mga luuray tiya ay tumadan tiya ako. Mamagpaspasukan kayong kuha na no i-compare kayo dito nga nagmayat nga yung nga no maturog ka ikirabi ka iti panunod ka ako rin nga naklubigat na makabasa ako sa sa rin nga naklubigat ramaton nakmanin iti panagserbi ka pag rin nga naklubigat ako at mo dito nga biyag ng pabulod mo ramatot na nga nagmayat iti agriing na amon da di purpose mo no apay nga agriing ka amon da di karigagay mo no apay nga agriing ka nagpadasan nga no day mangibagay di panulot mga nibigat matay ka kahit mo tatagriing nibigat ang kahit na kahit mo katarabi ilatan na no amon da di desire mo amon da di kahit mga obraan itong bigat kahit maragsakan da di puso mo nagriing idag sa pamano basta ka na tayo nga maturog tayo parang nagparanotong tanong niya ang tilutong tayo tagsapa para iti ang aming tanong at the ready specific na kaya tayong aramid iti panagbiag tayo ito na abrin so nga more kumakakabsat nga ito na abrin tayo tagsapa ka iti bagata iti ang Lord ringan natin ito tagsapa para matay iti panagbiag tayo ang mga sabi may datong tayo iti panagbiag tayo kung kuha ng iti mauli ko na there is great reward in keeping God's at tayo idakkel nga reward tayo inton ikip tayo sa limutan tayo sa Saul kuna ni Psalms 16 chapter 11 kuna na you have made known to me the path of life you will fill me with joy in your presence with eternal pleasure at your hand. Nga inton kakabsat mo karigagayan tayo ti Apo sa limutan tayo sa una nga makita tayo nga tapayain na tayo ti Apo. Makita tayo nga hana tayo nga baybayan iti Apo. Hana tayo nga palubusan nga may walang-walang ita iti Apo. Nga nung sa limutan tayo sa una dakkel nga reward tayo nga amo tayo nga adda iti Dios nga kankanayon magsasarap kana tayo. Adda iti Dios nga kankanayon nga bumadbadang kana tayo. Adda iti Dios nga kanayon nga umawagan tayo into nagkapoy tayo. Inton han tayo amo iti kaskas tayo. Adda iti Dios kankanayon nga tumutulong kana tayo. Muna na pa di Hebrews chapter 4 verse 2 for we also have had the gospel preached to us just as they did. But the message they heard was of no value to them, because who heard did not
combine it with faith. So nga, dagiti mabasbasa tayo mga nga sa sao tayo nakabsa. Pakuyugan tayo iti pamay. Ano, imbaga iti sa sao iti apo nga, inikan na ka iti inawat mo iso na inikan na kan iti panakay sa lakan. Patsin tayo nakabsa. Pakuyugan tayo iti pamay. Imbaga iti Diyos nga handa tayo nga baybayan ken panawan. Patsin tayo nakabsa. Tayo iti sa sao iti apo, hanpulos nga agbalbal. Hanpulos nga nagulbul sa Saudi. Hanpulos nga nagkurang ditong galmay sa karatayo sa Saudi. So nga, encouragement to all of us nga kanayon tayong basahin sa una, kanayon tayong utuban dahil sa una, inhan tayo lang, basahan tayo lang utuban. Hindi ka ikan tayo ito importansya. I-keep tayo dahil nakapsa. Surutan tayo dahil niya. Kas, ano pastor dahil daily bread tayo, jay evangelism group chat tayo, mayat nga basaan tayo tinadaw-adaw nga iso iti pagyagan tayo kakamsa. Talaga ito nga sa sao, ito nga basaan tayo haan nga na isurat nga barang-barang lang. Na isurat na ito, ibabag yung experience na iti padaan na mati, experience iti nagdupad yung mga tao, kung iso nga mabaling kakaadalan tayo kakamsa. Sabi nga iti sa sao iti apo, na umay iti dito nga aldaw domingo iso iti pagbulay-bulayan tayo. Hantay ko mga kagura inton mapasaktan tayo. Hantay ko mga panunutan nga dead preacher patamaan tayo. Hindi ka iti apo